гармонической волной, по душе волшебно ходят и проходят быстротой. Сколько звуков, сколько песен раздалось вновь во мне, сколько образов чудесных оживилось в вышине. Үтүө күннэн күндү биир дойдулаахтарбыт, убаастабыллаах көрөөччүлэрбит. Быйыл Нөөрүктээбит нэһилиэгэр буойун учуутал, музыкант, балалайщик Владимир Титович Иванов көҕүлээһининэн тэриллибит «Играй гармонь» инструментальнай ырыа ансаамбыла тэриллибитэ номнуо 45 сылын бэлиэтиир. Манан сибээстээн күндү дьоммутун, ансаамбыл кыттыылаахтарын истиҥник эҕэрдэлээн туран сэргэх кэпсэтии биэригэ төгүрүк остуол тула олорон сэһэргэһиигэ ыалдьыттата ыҥырдыбыт. Ол курдук, биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олороллор «Играй гармонь» инструментальнай ырыа ансаамбылын кыттыылаахтара үтүө күнүнэн! Убаастыыр ытыктыыр дьоммутун бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккитигэр истиҥник махтанабыт уонна кэпсэтиибитигэр киириэхпит иннинэ бу быйыл ансаамбылбыт тэриллибитэ 45 сылын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Инникитин даҕаны күндү истээччилэргитин айар талааҥҥытынан үөрдэ-көтүтэ сылдьыаххыт диэн эрэнэбит. Дьон аан маҥнайгынан тылы биэрэхпитин баҕарабыт ансаамбыл салайааччытыгар Иван Ефимович Федотовка. Иван Ефимович биһиэхэ ансаамбыл бу 1976 сыллаахха тэриллибитэ дии. Ону ансаамбыл тэриллиитин туһунан кэпсииргитигэр көрдөһөбүт. Кимнээх тэрийбиттэрэй, кимнээх үлэлэспиттэрэй? Дьэ мин 62 сыллаахха онус кылааһы бүтэрэн баран аармыйаҕа барбытым. Үс аҥаар сыл сулууспалаан манна кэлэн Тиэлигигэ кулуупка биир сыл сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Онто хайдах эрэ кэргэннэнэн бу диэки тардыһан барбытым Павловскай диэки. Ол кэлбитим манна биллэр соҕус Ырыаһыттар им баар буолбуттар этэ, буолбуттар эбит. Бу Римма Викторовна ханна барда? Уонна ким Альбина Васильевна буоланнар Пионерская зорка диэн урут алдьархай то Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн биллэр передача буол онно Родина диэн ырыанан ыллааннар мин дьэ аһаллыы буолан аһаллан алдьархайдаах сиргэ кэллим быһыылаах дии санаабытым. Бэйэм музыкальнай үөрэҕим суохтаах, хормуосканы ылбытым да тыаһатан бардаҕым да кулгаахпынан истэр. Уонна уонна манна кэлбитим оттон ырыаһыт элбэх элбэх быһыылаах баҕалаах алдьархай элбэх да буолла хормуоска тыаһатахха үҥкүүгэ өҥө киирэллэр тахаллар аҕай. Ону тугу эмэ тэрийбит киһи дуу дии саныыр этим да халлар этим. Ол биир хормуоската тугун ыаханый диэн. Оттон баара да гормуоскаҕа да сысталлар эбит алдьархай. Олох маҕаныы курдук кэлэллэр. Ол курдук да кыргыттар ол биһи муоһунна биһи оччолорго уонна Павловскай кулуупка икки сыл сэбиэдиссэйдээбитим онно Григорьев Ким этэй? Евгений Иванович баянистыыр этэ, наар кини байааҥҥа тыаһатар, онно дьэ кыргыттар ыллыыллар. Ырыаһыттар это староста Николай Гаврильевич, Сивцев Федор. Кинилэри наар көрдөһөбүт. Дьэ бэйэм ол ырыаһытым кулуупка туох да суох буолла. Сүүрэ сылдьан хас биирдии нүөмэри барыта сүүрэ сылдьан дьэ тэрийэр этим. Дьэ нэһилиэнньэ иһин сэргиир быһыылаах. Бэйэм олох хормуоскабын ула дьиэбиттэн таһаарбат этим. Кыбыстар этим хайдах эрэ. Оттон дьэ кэнники эти биир ханнык эрэ биэчэргэ кэлэн гормуоскабынан тыаһаппыппар Брызгалов Николай Дьэ пляска боҕоро диэн саайда. Олох киһи көрбөтөх хамсаныыларын оҥорор. Николай ким этэй? Титович Васильевич. Ээ, онтон бу ise туохха уопсайга кулуупка өҥө культуратыгар барыыһа быһыта дии санаабытым. Дьэ киһи боҕо соһуйбута онно пляскатта. Онтон туран дьэ хайыахпыны кыргыттар эмиэ ыраахтаран да быдыымсыйара ыраахтыыллар. Ону дьэ ким Иванов Владимир Тиитэбит оччоттон байааҥҥа да тыаһатар кулуупка кэлэн кининэн эмиэ баянистатар кэргэнэ кэргэнэ буоллаҕына Александра Дмитриевна туохха гитараҕа тыаһатар этэ икки музыкальнай бөҕө дьоннор этэ ырыаһыттарынан үчүгэйдэр быһыылаах этэ Олох курдаттыы таттаран ымсыыран да кинилэргэ таттара киирэн барбытым олох. Оттон дьэ хайдах ол бииргэ буолбуппут эбиитэ буолла дьэ Тиитэбис диэн да балабаайкаҕа тыаһатарга оһуобай талааннаах киһитэ ону мала киллэрэ киллэрэ эрийэ эрийэ тыаһата олох көрбөккө эрэ тыаһата. Илиитэ таах сылыбыраан олорор. Онно буоллаҕа дьэ кэргэнэ тугутан гитаранан тупсаран биэрэр этэ. Уҥуоҕунан улахан баҕайы гынан баран көрөргө хайдах эрэ үчүгэй баҕайы пааралар этэ дьэ. Киһи уопсайынан культурнай туохха кинилэргэ тардыһар дьоннор этэ. Олох хайдах даҕаны тардыспакка эрэ сатаан буолбакка быһыылаах. Оннук үчүгэй симпатичнай дьоннор этэкки. Ону дьэ оҕолору да билигин бары оннуктар. Бээ оттон бу хайдах эрэ манна сыстыбыт сыһыарыахтара диэн ол Тиитэбиһим туга аата уола дьахайбат буоллаҕа киһи кыайа сыстыбат киһитэ. Били туохха Оннооҕор сэрии бүппүтэ күннэтэ Урузбаллааҕы иннээҕи туохха харабыллааһын уонна харабылга турбут иннээбит часовой улахан киһи. Ону кэнники билэбин, ол да буоллар иһин биир хайдах эрэ бэйэтиттэн туохтуу оҕус киһиттэн ураты киһи этэ. Боростуойа да бэрт этэ, күлэн-үөрэн үчүгэйэ кэпсэтэрэ. Кэргэнэ эмиэ биир оннук, туох да олох Киһи тардыһар ыала. Тоҕо кинилэр тардыыларына киирэн хааттым быһылааммын. Манна кэлэммин арай да балабаайкалар тиийэ кэллэ кыргыттар кыра-кыралаах кэлэн бардылар да чэ ансаамбыл тэрилиннэҕэ ол дии. Сразу. Дьэ тыаһатан көрдүбүт туоммутугар киирдибит ол туомҥа киирэр тиитэбиһинэн үөрэттэрэн хайдах гыннахпына бу балабаайканы киһи туохтууруй настройдууруй иһин диэн кининэн туохтатахпыт да улахан киһинэн халайтарбыппыт. Уосара таһыын культура тугар киирэр буоллахпыт дии. Онтон ыла дьэ 70 хас диэтиз? А? 76 сыллаахтан чэ кыра-кыралаан туохтаан бардыбыт. Мустан киирэн бардыбыт, онтон да таҥас-сап туох туга тиитэ инниитэ буолла да уже ансаамбыл баар буолан хаалар. Таҥаһа-саба баар буолла, балабаайка тыаһатар буолла да бүттэҕэ дии. Ол курдук дьэ элбээн, элбээтэр элбээн кыргыттар бииртэн биир киирэн истилэр. Киһи барыта балабаайка курдук буолан хаалла. Тахха туралларын көрдөххө бэйэм да ымсыырар этим. Хайа бу үчүгэй да баҕайы маннык туохтуур дии саныыр этим. Тэрийэр диэн. Онон дьэ бэйэбит ол ансаамбылланан хаалбыппыт. Играй гармонь диэн ааппытын биир хормуоскалаахпыт иһин онон барда быһыылаах ааппыт. Ордук олор иһин дьон кэккэтинэн киирэн арааһыны бөһүөлэктэринэн сылдьан кэнсиэрдээн иннээн ырыаһыттарбыт да бааллар улахан ырыаһыттарбыт биһигитэ саҥа сылдьаллар оччолорго ол пионерскай зоркалыыр дьон алдьархайдар ба ону дьэ ол диэбэккэ кэнники иһин бэйэбитин сыһыары тардан ылбыппыт Ону дьэ элбэх киһи баара дьэ үчүгэйэ сүрдээх, киһи үөрэр, сүрэҕин үөрэр. Ол курдук оттон олох киһи билбэт дьонноро дьэ эдэр кыргыттар киирэ кэлэ бу Катялаах иннээх Оҕолор буолла кинилэр олох эдэр этэ, но билигин ити эмээххин курдук көстөн Оччолорго онуһу саҥа бүтэрэ сылдьар оҕо буолла. Оҕо курдук чэ, онтон чэ бары истиһэ-истиһэ кэлэннэр. Маҥаньыыкка бу да тимир сыстарын курдук бары кэлэ сыстыһан дьэ улахан буду коллектив буола хаалбыт аны играй гармония. Ааппыт да улахан эбэт курдук. Оттон дьэ кэнники бэйэбит эмиэ ымсыырарбыт эмиэ улаата киирэн барбыта. Онно-манна сылдьар да буолбуппут. Ити холобура ити мин ити ол балабайканы така-така тыаһатар хайдах надоел буолбут курдук. Барыта биһи ыллаабыт киһи оҕолор ыллыаҕын эрэ ырыа ыллыаҕын тылбытынан барыа. Тыла суох дьон курдук хайдах балабайкалаах хоруосканы сылдьыахпытый диэн. Бу да Марыйалаах икки Марыйаны тутан туохтар этэрин давай ыллыаҕын диэн. Дьэ ити ону дьэ кэпсиэхтэрэ. Онон Павловскай вечергэ онтон ыла тэриллибитэ. Ыллыыр диэн дууһан кытта ыллыы турар буолла, оннук үчүгэй буолар. Ис-искиттэн барыта. Ото балалайканы ол тугун эрэ диэн музыканы эрэ биэрээҕин буоллаҕа дии. Оҕурдук. Дьэ уонна кыргыттар кэпсиэхтэрэ. 63 сыллаахха бу холкуос бөдөҥсүйбүт Победа холкуоска мин финансовай техникуму бүтэрэн бараммын үлэһит буолан кэлбитим. Ол кэлбиппэр отон үксүлэрэ фронтовик этилэр эбит. Бииргэ үлэлиир аҕа табаарыстарым Михаил Михайлович, Илья Иннокентьевич, Петр Никонович, Анна Егоровна бары отон уопсайынан пуроҥҥа сылдьан кэлбит сэриигэ сылдьыбыт дьоннор этилэр. Олор истэригэр киирэн мин үлэлээбитинэн барбытым. Онтон үлэлии сылдьан Владимир Титович улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга эмиэ буойун. Маамалара Александра Дмитриевна детсадка туохха туох балыыһаҕа манна туох балыыһа баар этэ. Онно медиктэн медигинэ үлэлиир этэ. Элбэх баҕайы оҕолоох этилэр, эбээлээхтэр. Онон 60 сылтан ылататтан эстафета, культура эстафетата баар этэ. Ол эстафета бэлэмнэнэн, анал 60 сыллаахха кэлэн баран күһүн комсомольскай мунньахха миигин комсомол тэрилтэтэ секретарынан талбыттара освобожденный буолбатах онно кыра колгуоска. Онно дьон ноҕурууска бөҕө буолбута миэхэ. Хойукка дылы буҕаалтыр үлэлиир, отчуот оҥорор уонна ол хомсомуоллары түмэн эстафетаҕа бэлэмнэнэр этибит. Оннук сылдьан Владимир Титович балабайка оонньуурун оттон кэрэхсии көрөр уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин пример туттар этибит. Элбэх оҕолоох Дьиэлэригэр бабушкалаах буоланнар кэнсиэргэ наһаа активнайдык кыттар этилэр. Александра Дмитриевна сыанан күүһүтэтэ Попова Елизаветалыын. Онно оттон күүһүт диэн аҕыйах буоллаҕа дии. Дьэ уонна ол кэнниттэн биһиги, биһиги Титовы кытары сыанаҕа ким балабайкаҕа оонньуур буолбуппут, ансамбль буолбатах буоллаҕа дии. Онтон Онно арааһынайдаан ити Иван Ефимович эппитин курдук үөһэнэн дайбаан, алларанан дайбаан наһаа үчүгэйдик сольнай нүөмэри толорор этэ балабайка кини. Уонна оҕону кытары оҕо, дьахтары кытары дьахтар уонна кэнсиэр кэнсиэр кэнниттэн үҥкүүлүү хааллахпытына баяниспыт кини буолан дьэ довольнай бөҕө буолан оннооҕор ону баяниһа суох буоллахпытына ким Китая Виктор Марковыһы велосипедынан буоллун сосси тракторынан буоллун байаанын атынан буоллун кыһын тиэйэн аҕаламмыт кинини музыкант оҥостон дьэ дуоһуйа сынньанар этибит Дьиэтиттэн ити Павловскай почта үлэһитэ этэ. Оҕордук гынан биһиги итинник оонньооммут онтон туохтар дэриэбинэҕэ зоналар диэн тэриллибиттэрэ. Ол тэриллибиттэригэр төрүт зонаҕа Мария Романовна начальнигынан туохтаабытыгар онно төрүт уопсайынан зонанан күрэхтэһии этэ. Онно биһи төрүттэр. Ансаамбыл туруорбуппут музыкальнай, балалайкалаах Уонна ити кыра остуолга бурдук туран эрэн иилэригэр туох хаатыҥка кэтэ маннык частушка оонньуур этибит. Онно ол музыканан онон-манан дьэ барытынан ситэрэн биэрэбит биһиги. Ордук гынан ити ол Иван Ефимович этэн дылы Федотовна үлэһит буолан, начальник буолан кэлиэр кэлбитигэр 56 алталаах этигирай гормону тэрийбиттэрэ. Ол онтон ылата быһа үлэлээн кыттан биһиги Сабаччааҥҥа дылы бу 45 сыл устата онно оонньоон үлэлээн кэллибит. Мин Владимир Титович туһунан эттэхпинэ, биһи дьабылга олоро сылдьыбыппыт, мин кыра кылааска үөрэнэн. Ону Владимир Титович 12 оҕолоох ыал оҕото этэ. Маамата Герой мама диэн, папата дириэктэр этэ дьабылга. Дьонно сылдьан хас звонок буолла да Владимир Титович балалайканан тыаһаттаан аайы кыра оҕолор үҥкүүлээ да үҥкүүлээ буолар этибит. Үҥкүүлэтэлиир этэ кини уонна ырыаҕа эмиэ үөрэтэр этэ. Оннук да үлэлээн бараннар манна кэлэн хаалбыттара Владимир Титовичтаах мин аҕам буоллаҕына өр барбатаҕа, өлөн хаалбыта. Онно иккиэн балалайканан оонньууллар этэ. Мин аҕам эмиэ музыкант этэ. Оннук сылдьан дьэ манна кэлбиттэрэ кэннэ аны биир уулусса сосед буоллубут. Александра Дмитриевналыын буоллаҕына биир балыыһаҕа үлэлиибит, детскэй балыыһаҕа. Онно кинилэргэ чаастатык сылдьабын. Дьэ ону инньэ диир: Клара дьэ балалайка Һыт музыкант ыскырыыпкаһыт аҕалааххын дии, оонньоон иһитиннэр эрэ диир. Оччото эмэ оччо оонньообот буолан умнакка биһэн туохтуу ханнык эмэтик оонньуубун. Уонна дьэ манна кыргыттарга муус диир. Ону детскэй балыыһа Дьосковская Балбаара диэн баар этэ. Туох да ынырык үчүгэйдик оонньуур диэтэ. Ол көстүбүтэ уонна ол Александра Дмитриевна мин аҕыйахпыт баҕайы. Онтон ол Балбаарабыт эмиэ куһаҕан буола хаалта. Инньэ гынаммыт дьэ кулуупка аны кэллибит. Кулуупка кэлэн баран дьэ Владимир Титовиһы оскуолаттан бул диибин мин. Мин кыайан дэриэбинэттэн булбаппын диибин. Ону оскуолаҕа дьэ кэлэн баран кини дьэ оскуолаҕа тиэх үлэһиттэрэ арай чыыс да бары балалайкаһыт буолбуттар. Онно ким Петрова Ангалина, Старостина Феврония, Капитонова Дуня уонна Колесова Марына олор аан бастаан олор оонньообуттара балалайкаҕа дьахай. Ол кэнниттэн дьэ биһиги киирэммит дьэ Мария Саввична кэлэр, онтон бу Мариялаах кэлэллэр, Мария Михайловналаах. Иһин бэһиэ алтыа эрэ буоллубут. Онтон кэнники муста-мустаммыт иһин элбээн истибит иһин уоҥҥа тиийдибит. Эдэрдэрбит кэнники кэлбиттэрэ. Ол оннук сылдьаммыт биһи аан дойдутун кэрийэн олох мин олох этиэм этэ аһаҕас сири кэрийдим диэм этэ. Куоракка хаста да киирэ сырыттыбыт. Олох онтон ам старай куорат аһыллыытыгар онтон Аммаҕа буола иккитэ бара сырыттыбыт, иккитэ дуу, үстэ дуу. Соннук туох да барабыт ахан түүн кэлэбит диэбитигэр олох син оҕолордоох, сүөһүлэрдээх дьоннор. Оннук үлэлээх дьон сылдьыбыппыт. Олох киһи дьону кытта тэҥҥэ алтыһан, тэҥҥэ оннук оонньоон үөрэн-көтө сырыттаҕына туохтуун доруобуйаҥ да үчүгэй буолар уонна үөрэн-көтөн отто кэлэҕин. Уонна кулуупка кэлэн баран дьэ мустубуппутугар аны Иван Федотов баар буолла, Баанньабыт. Онтон Евдокия Федотовна баар буолла дьэ олор дьэ салайаннар туох даҕаны. бүгүн онно бараҕыт, бүгүн манна кэлэҕит дьэ диэн буолла, Майаҕа кытта таххабыт хаста да ыһыах буолла, туох буолла барытыгар иһин ыҥырыыга сылдьабыт олох. Покровскайга хаста да сырыттыбыт. Мария диэн манна эмиэ музыкальнай туох кыыс кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Ону кытта бара сылдьаммыт биһи музыкальнай туох сүүйэн кээппитэ. Өссө музыкальный эти сыантыр сүүйэн кэллибит. Оттон эстафета буолла паха киһи эппэт даҕаны играй гормоннары илдьэ барабыт хайаан да дииллэр. Онно олох хайаан да сыл аайы барабыт. Олох ол аайы дьэ таҥас тиктиитэ, таҥас атыылаһыыта барытыгар онно иһин тэрийэр дьоннор бааллар буоллаа дии. Биһи сатаабаппыт хороон таҥас тигиитин. Уонна дьэ алдьархай кырдьык талааннаах дьоннор элбэхтэр. Ол урук-уруккулар аан бастаан тэрийиигэ Никанорова Александра диэн уонна ол ким Елизавета диэн эмиэ баар этэ. Никанорова Матвеева Александра диэн эмиэ баар, ол оннук чисто бука бары мустаммыт Хааса Никанорова Хааса дии. Оннук иһин элбэхтэр этэ. Оо дьэ оччоттон оонньообуттара буоллар ынырыктык оонньуо эбиттэр дии санаабытым мин. Никанорова Хааса Саасалаа иннаах алдьархайын оонньууллар этэ. Онтон кэнники ыла кинилэр оҕолоно хайаан тохтоон хааллылар, онтон ол биһиги кэлин туох киирдибит, дьэ кэнникинэн биһи кырдьа тохтоотубут, билигин да ити ыҥырдахтарына иһин үөрэн кэлэбит, таҥас сап ылыммыта буоламмыт кэлэ кэлэбит алдьархайын үөрэбит онно доруобуйа кыайар буоллаҕына сылдьа сатыыбыт биһиги. Дьонун бу көрөөччүлэрбитигэр баҕарыа этибит олох эдэр ыччаты киэҥник олох угуйан кулуупка тарда туруохха уонна итинник ансаамбыллары тэрийэ туруохха диэммин этэ туруо. Мин бу 98 сыллаахха киирбитим. Бу бастакы көстүүм. Ыксал бөҕөрөн таҥас баарыттан тиксэ оҕус диэбиттэрэ эмиэ культура эстафетатыгар аан бастаан ансаамбылга киирээт даҕаны онно кыттыбытым ону дьэ бу биир ньачча сиккадыар таҥас була охсон бу тиктибит таҥаһым бу турба бастакы көстүүмүм кэ суруйан кэтэн кэллим ол курдук бу ансаамбыл туга аата-суола кырдьык нэһилиэги наар ааттатар оройуону ааттатар республикаҕа тиийэ мэҥэлэр киирдилэр диэн буолар буоллахпыт дии ыҥырыыга сылдьабыт итэппиттэрин курдук Манна наһаа элбэх киһи, наһаа элбэх семьялар оонньоон ааспыттар. Оттон биһи тибитинэ оонньоотохтор. Холобур, ол Иванов Владимир Титович кэргэнинээн уонна ким ким Габышев Владимир Васильевич кэргэнинээн Нагвисна Анналыын үлэлэ оонньоон ааспыттар. Ону кытары оттон Дмитриевтэр диэн ыаллар били ким Туруйа Ванялаах ким Никанорова Александра Ильинична, кини балта Елизавета Ильинична тинтик наһаа элбэх киһи. Уонна манна үлэ оонньоон ааспыттара Копылова Графена Васильевна диэн, Пак Александра Александровна, Оконешникова Варвара Петровна, Тимаан Дьячковская Варвара Петровна диэн ааттаммыта. Уонна Кириллина Любовь Михайловна оонньоон олох кини тэрийээччи буолла. Манна оонньоон ааспыта Степанова Екатерина Александровна хайаатар да киһи активистка бөҕөтө, бэйэтэ организатор этэ. Учуутал, оскуола саабыһа этэ, дьэ бириэмэ булан кэлэн тэрийсэр этэ. Терентьева Мария Николаевна, Евсеева Евдокия Васильевна диэн, Кышкина Евдокия Федотовна кулуупка үлэлии сылдьыбыт кыыс. Уонна оскуола оҕолорун илдьэ сылдьар этибит. Петрова Мария Семеновна кылааһын кыра кылаастарга этэ Аммосов Валерийдаах оҕолор эҥин онно сылдьыспыттара. Старый город тугар аһыллыытыгар ол онно киирэ сылдьыппыт. Ону хаартыска альбомҥа туохха буклетка эмиэ баар. Онно кытары оттон сэбилигин ити суох дьоннор ааттаатахха итинник уонна ким Старостина Анна Егоровна боҕуруот үлэһитэ, оҕуруотчут үлэһит этэ, Кустарева Мария Федотовна детдомҥа үлэлээбит частушкаһыппыт баар этэ, Старостина Феврония Алексеевна оскуола уборщицата этэ, Капитон Евдокия Гаврильевна эмиэ дьиэх үлэһитэ. Ол гынан баран бириэмэ буланнар, олохтоохторор буоланнар кэлэллэр. Ити дьэ бу сылайдыбыт, итилэр улахан оскуоланы сууйдубут, оннук оҕуруокка ыһырдыбыт диэн ол аахсыбаттар ити кэлэллэр эбит. Онон киһи кинилэри холобур оҥостор дьонноро. Бу Любовь Михайловна оттон бэйэтэ организатор, бу биһи нэһилиэккэ тугу бэтэрээн сэбиэтин тэрийбит киһибит. Онон биһи кинини улаханнык убаастыыбыт. Ол да уонна Наһаа улахан эппиэттээх үлэлэргэ үлэлии сылдьыбыта, снабжение спорта хомустаах балыыһатыгар бу балыыһаҕа оройуоҥҥа эмиэ снабженецтыы сылдьыбыта. Бу соҕотох эмээххин киһиэхэ улахан элбэх үлэ. Ону таһынан кини син биир манна эмиэ тэрийэр этэ. Оттон бу билиҥҥи кэмҥэ буолан ото бу олорорбут курдук бары кыттан олоробут. Играй гармон, онто кэнники оттон ити хата ырыа-тойук, частушка эбинэммит элбээн иһэбит. Эдэр ыччаттар киирэн иһэллэр. Ол курдук Брызгалова Елена Афанасьевна диэн эдэр учуутал кыыстаахпыт. Ол эмиэ бирэбэлээх кыттар. Курчатова Мария Николаевна эмиэ кыттар, эмиэ ити детсадка үлэлиир, бириэмэ булаллар, булан кэлэллэр. Маны Сивцев Евдокия Михайловна диэн ырыаһыттаахпыт, кэлэн ыллаан барааччы. Ону бу көстөрбүт курдук бурдук олоробут. Уонна Матвеева Александра Ивановнаны олох ахтыахха наада, кини эмиэ олох Катаева Августа Николаевна постоянно били барахсаттар мөлтөөтөхтөр син биир сиэттэрэ, син биир доҕор атас булаан манна кэлээччилэр дьэ то билин вот кыһын тымныы хаайда уонна то били ыарыыбыттаана хайаатаҕа дьэ барахсаттарбыт хаһан да умнубаппыт. Уонна ааттыахха наадата бу биһиэхэ эдэр ыччаттар Ким Габышева Лариса Васильевна диэн кыыс наһаа үчүгэйдик ырыаһыттаах солисткабыт онтубут билэммэтэ кыра оҕолордоох сырыһыллардаах эмиэ кыайан кэлбэт а так наһаа ымсыыран наһаа саныыр көрдөөнү үөрүү көтө көстөр ону бу сааһырбыт дьоҥҥо биһиэхэ ол наһаа үчүгэй дии Уонна оттон бу көстөр көстөр састаабынан ыллыы тойо сылдьабыт Игорь Гармоҥҥа салайааччыбыт Федотов Иван Ефимович оттон ырыа өттүгэр буоллаҕына Мария Петровна хотя балыспыт гынан баран биһи китиэхэ подчиняйся буолабыт кинилэригэр. Оттон итинник буолуохтаах даҕаны киһи ханна баҕарар салайааччылаах ол тылын истиэхтээх, кинини убаастыахтаах, кини эппит тыла сокуон буолуохтаах дии саныыбын. Дьэ уонна итирдик, оннуттан бары урда сиспитинэн тутуспутунан дьиэхэйиҥ, бэйэ-бэйэбит өйөһүөххэйиҥ, ыллыаҕыҥ, туойуоҕун, оонньуоҕун диэн этэбин. Дөссө даҕаны бириэмэлэр бааллар, дөссө даҕаны ырыа-тойук тахха турар кэмнэрэ кэлиэхтэрэ. Көҥүл барыахпыт диэн. Дьэ, салгыы Мария Михайловна. Оттон мин бэһис кылааһы бүтэрэн бараммын бу Паһылскай школата үөрэнэ киирбитим. Ол хаҕана бу Владимир Титович биһиэхэ учууталынан үлэлиир этэ. Наһаа ырыа оттон наар нууччалыы ырыаларын дьахайын үөрэтэр этэ. Урут билин нууччалар элбэхтэр буолла дии дэриэбинэҕэ. Ол иһин быһыылаах этэ нууччалыы ырыалары дьахайын ыллыыр этибит. Олох кыра эрдэхпититтэн. Ол хайааммыт оттон бу ырыаҕа онтон тардыспыт быһыылаах. Уонна оттон ол хаҕана тоҕо эрэ учууталлыы сылдьыбыта да мин байаан эй балалайка олох киирбэтэхпин. Тоҕо эбитэ буолла билигин санаатахпына онтон эмискэ бу 98 сыллаахха эмиэ пенсия таххан бараммын онно кэлэммин да киирбитим. Ол киирэн бараммын олох хайдах балалайкаҕа оонньууһукпун диэммин Евдокия Федотовнаттан ыйытаммын кэлэн киирбитим. Ол киирэн бараммын дьэ ити Короленко хайатыгар барса сылдьыбыппыт. Аан бастакы гастролбут онно этэ. Наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит барастынаан автобуһунан. Автобустаах этибит ол хаҕына нэһилиэккэ. Ол иһин дьэ ол автобуһунан ханна санаабыт сирбитигэр сотору-сотору барар этибит. Онтон туохтарга кэнсиэр культура степетэтигэр куруутун кыттар этибит. Оннуттан кырдьык бу этэрин курдук, этиллэрин курдук эдэр дьоннор кэлэн иһэллэр, только наһаа элбэх кэлбэттэр. Син ымсыыраллар гынан баран, баҕар биһитини кытта бу кырдьаҕастары кытта хайыахтарын баҕарбаттар дуу дэһээччибит ороҕор. Ол иһин кэлбэттэр быһыылаах диир этибит. Ол гынан баран дии 2005 сыллаахха Петрова Мария Семеновна оҕолорун нуучча фольклоругар үөрэтэн биһиэхэ кытыннара сылдьыбыт, ол кытыннарбыта куоракка киирэн кыттыбыппыт. Старый город аһыллыытыгар онно дьэ сүрдээҕин биһирэнэн ахан таххыбыппыт. Ол онтон ылата дьэ бу оҕолору ээ оттон оҕолору сыһыарыахха наада эбит диэн толкуйдуубут гынан баран биһиэхэ туох мэһэйдиир. Бу үөрэхтээх киһи уһуоҕа холобурун иһин маннык биирни үөрэтэр киһи. Холон балалайкаҕа да мээнэ ыллын да оонньообоккун булла. Биэс бу били хаамый кырдьаҕастарбыт биһиэхэ үөрэтэр буоланнар онон оттон оонньуу сылдьабыт бачча оонньоон кэллибит. Уонна Туох эдэр оҕолорго оттон бэйэм били детсадка үлэлии сылдьыбытым, онно оттон нуучча фольклорун эмиэ оҕолорго үөрэтэр этибит. Ол иһин буоллаҕына бу чэ биэс сыллааҕыта Мичээр детсадтары кытта кэпсэтэн туох оҕолоргутугар итинник хайаан бу биһиги Игра диэн Игра гормон ансаамбылбытыгар салгыы барар курдук оҕолорду били сыһыарыы этигит диэммит онтон ылата бу сүөттэһэр курдук сыл аайы кинилэргэ проводы зимы буоллаҕына онно бараммыт кыттабыт уонна ыҥырдахтарына били биэчэрдэргэ эмиэ сылдьаммыт эмиэ ол бэйэбит балалайкабыт туһунан оонньуубут көрдөрөбүт кинилэргэ. Инньэ гынан оттон бу дьиҥинэн икки сыллааҕыта холбоһуохтаах этибит холбоһон тахсыахпыттан Фея Петровнаны кытта кэпсэппиппит, ону була Фея Петровна сөбүлэспитэ уонна оҕолорун олох күүскэ дьарыктаан барбыта. Ол иһин ити биһиги бу детсадпыт оҕолоро алдьархай элбэх конкурстарга кыттан эмиэ бэйэлэрэ уже туох эмиэ ситиһиилээхтэр, элбэх ситиһиилээхтэр. Уонна Лена детсадтар эмиэ онно икки детсадка кинилэри сылдьабыт уонна оттон ол сылдьан Итинник баҕар оҕолор истэ үөрэнэн бардахтарына баҕар сыстыахтара дуу дии санааттан итинник хайаабыппыт уонна оттон оскуолаҕа баран көрбүппүт. Онно ол оскуолаҕа баран көрбүппүт да онно биһи үөрэҕи уһуохпут мэһэйдиир эбит быһыылаах дии санаабыппыт. Тоҕо диэтэхпитинэ хас да киһи баран үһүө буолан Саввична ээ төрдүө буолан булан ким Елена Афанасьевна Наталья Егоровна уонна мин буолан бара сылдьыбыппыт. Баран оҕолору кылаастарынан ыламмыт үөрэтэн көрбүппүт. Онуттан оҕолор тоҕо эрэ сыстыбатахтара. Ол иһин санаабыппыт ити маннык специальнай үөрэх үөрэтэр киһи баара ордук эбит диэн. Урут музыкальнай школалаах этибит, ол музыкальнай школа хабыллыбатаҕа буоллар баҕар олох билигин сыалай улахан туох да таххыбыт буолуо этэ буолла дебит да. Уонна дьэ оннугу наар туруорса сатыыбыт, оннугу ыҥыра сатыыбыт, бэйэбит да хаччы төлөөммүт үөрэттириэтибит дии-диибит эмиэ хайаан көрөөччүбүт. Онон оттон бу нэһилиэк иһигэр холобур итинник билигин бу ыарыы ааһыа булла. Ыарыы аастаҕына ол оҕолорбутун кытта тахсан биһиги эмиэ выступайдыахпыт диэн санаалаахпыт уонна оттон манна дьоннор кэлэ сылдьыбыттар эмиэ выступайдаабыппыт диэбит да кыра оҕолор кытта выступайдаабыппыт ону оҕолор наһаа астыммыттар этэ уонна наар эбээлэри кытта выступайдыыр наһаа үчүгэй диэннэр олох били детсадка бараннар инньэ диэн кэпсээн-ипсээн буолан тиийбиттэр этэ. Онон буоллаҕына итинник оттон бэйэбит кэннибититтэн биһиги бэйэбит эрэ сатыыр буолбакка эмиэ кэннибититтэн ити ударнайга да оонньууллара үчүгэй буоллаа дьэ кыра оҕолорго холобун детсадтар кыралар. Онуттан ити Фея Петровна оҕолоро уже оскуолаҕа быйыл саамай бастакы үөрэппит оҕолоро первый класска киирбиттэр эбит. Онон оттон арыый улаатан истэхтэрин аайы инник баҕар сыыйа-баайа үөрэнэн иһиэхтэрэ дуу диэн санаалаахпын. Мин бэйэм инньэ дии саныыбын. Онно буоллаан оттон биһиги эмиэ маннык кинилэргэ эмиэ күүс-көмө буолан бэйэбит сылдьа турдахпытына оччоҕуна баҕар оҕолор элбэхтик сыстан хаһан эрэ оҕолору кытта выступайдыахпыт буоллааччы. Оннук диэн баҕалаахпыт оттон оннук уонна оттон били урут даҕаны хайыыр этибит. Били туһунан ансаамбылбыт суох этэ, ол иһин буоллаҕына бэйэбит ыллыы сатыыр этибит, онно тиийэ Ларисалаах кэлэн ити Дунялаах кэлэннэр наар ыллаһа илдьибиттэрэ. Оннуттан сахалыы дьиҥинэн сахалыы да оонньуубут, ол гынан баран тоҕо эрэ үөрэммиппитинэн наар нууччалыы эрэ оонньоон кэбиһэбит. А так сахалыы ырыалар эмиэ Евдокия Федотовна наһаа элбэх ырыаны үөрэппитэ. Биир киһи биир киһи сатаата да онтон дьэ бары үөрэнэммит оннук онтон аны ударнайдар онно үөрэнэллэр этэ. Инньэ гынан үчүгэй баатык үлэлии сылдьыбыппыт. Уонна оттон билигин кырдьык бары сааһыран эрэбит. Иван Федотович Ефимовичпыт арый били эмиэ саастаах киһи буоллаҕа дии. Инньэ гынан сааһыран билигин бары көмөлөөн сылдьар курдук буолан эрэбит. Урут оттон бэйэтэ салайар этэ буоллаҕа дии биһигини. Дьэ кини ыҥырар этэ билигин буоллаҕына бары көмөлөөн кини оннугар Уонуттан маннык чыыста бары үссэ сылдьыаҕын, уонуттан нэһилиэкпитигэр биһи кэннибититтэн оҕолор хаалалларын курдук биһи эмиэ бу дьарыкпытын салгыыр курдук гына үлэтэ ыытыаҕын диэн ыҥырабын. Оскуолалар холорун истэн олорбохто эмиэ оннук диэн санааҕа киириэхтэрин наада уонна эмиэ үөрэтиэхтэрин наада буолла. Тыл миэхэ кэллэҕинэ мин икки тыһыынча алта сыллаахха эмиэ пенсияҕа таххайан бараммын кыттыһа кэлбитим. А так балалайка буоллаҕына бэһис-алтыс кылааска сылдьан ол Тиитэбис куруһуоктаах этэ музыкальнай бал аһаа Владимир Титович. Онно «Светит месяц» уонна ити «Воссадули в огороде» диэн ырыалары оонньуу үөрэммитим. Оттукай бу хатыыр эбиппин эһин. Кэлэппин дьэ манна икки тыһыынча алта сыллаахха боруобалаан көрбүтүм. Оттон дьэ дьэ оонньуур эбиккин кэл диэннэр балалайка булан кэлэрэ-кэлэрэ Федотовна ол саҕана кини оонньуута киирэн барбыта. Дьэ онно бастаан киирэн бараммын улаханнык да улаханнык тыаһат дииллэрин аанньа дьэ марайа-марайа охсобун онтон биирдэ көрбүтүм тыҥырахтарын барыта ойута баран кэбиһэ кэбиһэм испит устуруна Оттон соһуйдум ээ хайда-хайда ону ити ким хаабыһап Володялыын бу Уйбаан улаханнык тыаһаччыллар дьону марайа-марайа сайдаай Ото курдук син аны туран эстафеталар аайы тематын аайы сахалыы игин оннук маннык дьэ ол аайы ырыалары үөрэтэн иһэбит үрүмэччи туох этэй Үрүмэччи маҕан ааччы оннук маннык уонна аны тематическай били кыайыы хас эрэ сылыгар туохтар аһа Герой Попов туһунан ону таһынан өссө нууччалыы эмиэ Чэ барытын үөрэтэн үөрэтэ син оонньуур буола Вот оннук уонна буоллаҕыттан мин кэлиэхпит тылата иһин балачча онно манна күрэхтэһиилэргэ сылдьан Главный Федотовна Федотовна дьэ барытын бары дьаһайар этэ саҥа таҥас таҥнарбыт ол дьонно эмиэ баар. Уонна буоллаҕына кэнники Иван Ефимович хаалбыта салайааччынан. Онто кэнники буолла олох таҥан баран хааллыбыт, пятерканан баран хааллыбыт. Ырыалыыр кэрэ. Уотчеты курдук. Мин манна 64 сыллааха кэлбитим, ол иннинэ иккис Мөгүрүөн оскуолатыгар үөрэнэн начальник кылааһы бүтэрбиппит. Анна Өлүөхүмэттэн уонна Өлүөхүмэ кэргэннээх Варфоломеев диэн учуутал наар барыбытын арыы обургу буолларбыт эрэ балалайкаҕа оонньотор этэ, онно тарбахтарбыт мап-маҥан буолуохтарыгар дылы дьэ үчүгэйдик оонньуур оҕо аатыраары эмиэ оонньуур этибит. Онтон кэнники сылларга быраҕан кэбиһэн баран манна алхас балалайка турарын көрөммүн киирбитим да оонньоон киирэн барбытым арай дьэ түбэстин ээ диэбитигэр саҥаҕа көрбүтүм Евдокия Федотова Федотовна кэлэн кэннибэр күлэ турар эбит онтон ылата дьэ олох силлибэт сиргиттэн ыллардын диэн дьэ өрүү онно ансамбль куруһуок курдук тэринэммит бэйэбит сылдьыбыппыт. Бастаан «Играй гармонь» диэн тэбилэ аан дойдуга биллэр тугунан ансамблбыт аатын «Играй гармонь» диэбиппит. Онтон кэнники тоҕо биһи «Играй гармонь» эрэ диэбитий биир хоруммаскалаах буолан баран диэн Евдокия Федотовна «Играй гармонь звенит струна» диэн ааппытын уларыппыта. Эбэм биэрбитэ инньэ гынаммыт балалайкалыбыт аата эмиэ иһиллибитэ. Оттон кэнсиэргэ кыттарбытынан буоллаҕына ити оҕолор кэпсээбиттэрин курдук ханна ыҥыраллар да барытыгар бараммыт чэ проводы зимыбыттан саҕалаан детсадка туох эмит мероприятие буоллун нуучча тугу туһунан кэпсэтии буоллун барытыгар баран оонньоон иһэбит. Уонна ол Амманан, Покровскайынан куоратынан сылдьыбыппыт элбэх. Оттон манна төрүт түөлбэтигэр урут зона диэн аатырар этэ. Онно музыкальнайынан музыкальнай номер диэн баар этэ. Онно бука бары дьэ түмсэн мунньахтаан бараммыт арай көрбүппүт сэттэ киһи эбиппит биһиги түөлбэҕэ балалайкаҕа оонньуур киһи. Онон ыҥырса-ыҥырсабыт дэриэбинэбит уһугуттан кулууппута кэлиэхпитин дылы ыалай сэттэ аҕыс киһи буоламмыт киэптээн хааман кэлэр этибит. Онтон чэ көҕүһээн-көҕүһээн билигин үһүөбүт. Үһүөбүт диэккин. Оҕордук уонна бу Моро балалайкаҕа оонньуур урукку бириэмэҕэ муода курдук этэ. Гитараҕа, мандолинаҕа, балалайкаҕа оонньооһун. Ол курдук бу Моро кулуубугар Китаев Баһылай Гаврильевич балалайкаҕа оонньуур эбит. Охлопков Николай Дмитриевич мандолинаҕа уонна балалайкаҕа оонньуур эбит уонна ким Евсеева Эбдекия оонньуур эбит эмиэ балалайкаҕа уонна дириэктэр балта эмиэ балалайкаһыт диэбиттэрэ Только ити аатын өйдөөбөттөр билигин кырдьаҕастар. Шарин Николай Данилович диэн киһи баар, ол кини балта оонньуура үчүгэйдик. Уонна да элбэх атын кыргыттар көҕүһэ-көҕүһэ бэйэлэрэ оонньууллар этэ диэн бу кырдьаҕас ким Макаров Егор ким этэй аат Көстөкүүнэбис ахтар оттон ону истибиччэ урунан ыламмын кэпсиибин. Онон балалайка тыа сиригэр чэпчэкитик тута сылдьан оонньонор инструмент быһыытынан иһин дэлэйбит уруккаттан дэлэйдик сылдьар эбит гынан баран уонна биһи кэннибитит иннибитигэр манна мин пиэрмэҕэ дояркалыыр кэммэр Манна олохтоох кыргыттар оонньууллар этэ. Онно мин ол бириэмэтэ суох буолан кыттыбат этим. Онно ити Оконешникова Варвара, Александровна, Катерина Александровна, Копылова, Кириллина Любовь Михайловна, билигин кааскалара баар онно. Кинилэр ол хос хайаабыттара, оонньообуттара, онтон устунан салгыы баран баран дьэ бу биһиги түбэһэммит, киирэммит оонньоон то билигин сааһырдыбыт. Аны билигин кырдьаҕастарга киирдибит, ото эдэрдэр халгыыллара буоллар диэн баҕалаахпыт. Я Кушнарева Галина Николаевна приехала в Павловск в 1972 году. Мой муж является потомком знаменитой семьи Кушнаревых. Ну, как я узнала про ансамбль? Я тогда работала в школе, по, э, не в школе, а в детсаде Мечер поваром. И вот как раз проходила эта спартакиада подготовка шла к, это, к эстафета культуры и спорта, да. Вот. И к нам в детсад пришла эта Евдокия Федотовна Кычкина и вот Иван Ефимов. Ефимович. Угу. Ну и они искали, им нужно было, чтобы кто-то пел частушки. Ага. Ну и они там несколько человек так позвали, ну и я пришла. Меня позвали, я пришла. Ну и там нас прослушали, короче. Ну и, короче, это Евдокия Федотовна говорит, давай к нам в ансамбль. Ну вот так вот я пришла. Сначала в эстафете участвовала, потом в ансамбль к ним перешла. Вот. Тогда э, вот Иван, Иван Ефимович был руководителем ансамбля. Э, балалаечники были, там старожилы были. Кириллина Наталья Егоровна, Необутова Клара Николаевна, Савина Мария Савишна, Плотникова Мария Михайловна. Э, потом к ним пришла Курчатова Мария, тоже стала на балалайке у них играть. Вот. Соловьева Катерина Николаевна тоже. Ударниками были Светлана Павловна, я была на маракасе, Светлана Павловна на ложках играла, и вот на трещотке иногда там меняла. А Конешникова Людмила Николаевна на, буб, на бубне. Ага. Ну, репертуар какой был? В основном русские народные песни пели, частушки много исполняли. Русские народные песни мы пели «Коробейники», потом «Ой, мороз, мороз». Деревню исполняли, «Катюшу», ну и там другие песни. «Студенточка», вот у нас была «Родина» была, часто мы ее исполняли, когда ездили. А дуэтом у нас всегда выступала, э, как ее, Римма Васильевна Наконечникова и Августа Николаевна Катаева. Они исполняли вот «Коробейники» всегда вдвоем. Что еще хочу сказать? Ну, вот часто мы ездили на эти, на гастроли, с, выступ, с выступлениями ездили, на автобусе ездили, всегда было весело. У нас в автобусе едем, у нас всегда распевки, все поем, все песни перепоем, пока до места доедем. Вот один раз я помню случай, мы ездили в город, в старый город, там было мероприятие, открытие вот этого старого нового города Кушнаревых, там здание, все это обновляли, вот в то время все новое было. И вот нас пригласили ансамбль, мы поехали. Ну, мы там, короче, все это закончили. Потом мы с Иваном потерялись. Смотрим, что-то наших девушек никого нету. Мы ну, думали, они уже пошли переодеваться. Мы туда пошли, смотрим, а там уже ни одежды их, ни, ни их нету никого. Но мы переодеваться не стали, сумки схватили и на трамвай. Город это, туда поехали, в Ричпорт. Сели в автобус, сидим такие. И тут один мужичок, пожилой уже дяденька, говорит Ивану, говорит, а что ты, говорит, на гармошке не играешь, говорит, давай играй. Ну, Иван, давай наяривать там. Короче, все песни, ну, и сначала играл сам, а потом, короче, они меня заставили петь. Ну, я там начала им петь тоже, короче. Вот пока мы до речного порта доехали, все это пели. Нам там хлопали, все такие радостные, веселые. Ага. Приехали мы. Потом в трамвае тоже давай концерт там давать. Тоже начали петь все. Короче, весело доехали до Нижнего Бестяха. Ну и вот так вот. А, да, хвалили нас и говорили, что такого концерта, такие песни, как вы хорошо поете по-русски, типа это самое. Ну и вот так вот весело мы ездили. Мин 62 сыллаахха медицинскэй бүтэрэн баран манна Паҕаскага больница үлэлии киирбитим. Отон арай биирдэ киэһэ уу көрө барбыппыт семьянан. Ону Альбина сылдьар этэ. Она что-то Оконечникова фамилията. Ону ону кэпсэттибит. Онтон кэнники Августа Николаевна кэллэ Катаева. Ону үһүөн олороммут Родина ырыатын ыллаатыбыт. Ону дьоннор кэлэ-кэлэ бара-бара ити кыргыттар наһаа да үчүгэй ыллыыллар, наһаа да үчүгэй ыллыыллар дии бараллар кэлэлэр истэллэр. Дьэ онтон ата биһи ити манна арааһа маннык киирбиппит. Ырыаны наһаа сөбүлүүр этибит, нуучча ырыалары барытын ыллыыр этибит. Өксө ону Августа Николаевнаны кытта наар дуаттыыр этибит. У нее второй сильный голос. Ону оннук оннук ансамбл ансамблга киирбиппит. Онтон дьэ буона кэпсээбиттэр элбэх сыдьыбыппыт. Концердын иһин көрдөрөн хайаан үҥкүүлүүллэр балалаечниктар ону бэйэбит оркестрдаахпыт ити аата биһи биһи суолалыыбыт холобур дуаттыыбыт балалайка оркестр оонньуур ону оннук наһаа үчүгэйдик ичиппит короче ну все больше ону мин туох баҕарыам этэ бу школаттан инник эмиэ талааннаах оҕолор бааллара буолуо конечно ону биитинэ наһаа баҕарабын что биитинэ солбуйдуннар улааттыннар үчүгэйдик үөрэнэн солбуйдун ким ырыаны ылла ким үҥкүүлүөтүн ким балалайка оонньоотун ону ситик сайдан иһиэтэ баллаа дии 8 марта кулуупка мероприятие буолбута. Онно дьүөгэлэрбин, олохтоох чүөчэлэри эҕэрдэлээммин частушкалаабытым. Онно бу Мария Петровна миигин ол ансамблга олох киирэҕин дуо диэн ол же киэһэ тутан ылан кэпсэтэн онтон ыла сылдьабын. Тугу күһэл этиэхпиний, дьүөгэлэр бары үчүгэй баҕайытык эттилэр, кэпсээтилэр, бары оттон сыл аайы инник эстафетаҕа бары кыттабыт, наһаа активнайдар. Ити 2013 сыллаахха Тиит Арыыга бара сылдьыбыппыт «Играй гармонь и живи частушка» диэн фестивальга. Онтон буллаҕына 2014 сыллаахха «Родник дружбы» диэн эмиэ туохха фестивальга республиканскай фестивальга Дом культуры Кулаковского киирэн бары эмиэ кыттан таххыбыппыт. Онно дипломан аатын ылбыппыт да. Онтон буолаҕына республиканскай фестивальга ямщиктар диэннэригэр Аммаҕа э Слобода аха Слобода балаҕан ыйыгар бара сылдьыбыккыт дии аха Онтон буоллаҕына эмиэ республиканскай фестиваль ямщиктар диэннэрэ буолбута 14 сыллаахха ити. Уонна буоллаҕына оттон эмиэ 15 сыллаахха «Играй гармонь, живи частушка» диэн Покровскайга буолбута. Онно бары бара сылдьыбыппыт. Онно бараммыт эмиэ туох буолбуптуй лауреат буолбуппут аһа. Лауреат третьей степени этэ дуу. Третьей степени буолбуппут аһа. Оттон хаамай оттон бастыҥ частушкаһыппыт Оконешникова Римма Викторовна олох доруобуйаҕын харыстан Ити кини этэрин курдук оскуола оҕолоро манна кыттыһан киирэн эдэр көлүөнэ солбуйан иһэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Бүгүҥҥү бу дьоро киэһэбит күммүт буоллаҕа дии. Ансаамбыл «Играй гармонь, звени струна» диэн кэнники аата. Ол төрдүн биэс сылын туолбутунан эһигитини барыгыттын ис сүрэхпиттэн олох долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Өссө да элбэх элбэх сылларга өссө да ыллыы-туойа, балалайкабытынан дьоннору сөхтөрө, гармошкабытынан угуйа, ыҥыра туруохайын диэммин баҕа санаабын этэбин эһиэхэ. Доруобай эрэ буоллун. Оттон мин бэйэм лично бэйэм туохпунан эттэхпинэ мин олох кыра сылдьаммын первый кылаас бүтэрэн бараммын дьиэлэр Павловскайга дьоннорум дойдубут оттон аҕабынан олох дойдубут маны көһөн кэлбиппит. Ону буоллаҕына абаҕам Роман Александрович Старостин адьахай улахан былыргы купеческий дьиэҕэ олороллор эбит этэ Павловскайга эргэ Павловскайга Онно кэлэн олорбуппут. Онно олорорбутугар оччолорго бу дэриэбинэбитигэр өссө нууччалар бааллар этэ. Ити старовердар, ону купечество сыдьааннара. Олор буоллаҕына, дьэ арай биирдэ көрбүтүү, оказывается, Пасха бырааһынньыга эбит. Дьэ уулуссаны биир гына нырык үчүгэй цветастый да цветастый былааттаахтар, гармошкалаах ыллаан туойан аҕай дьэ частушкалаан аҕай уулусса устун арай хааман баран иһэллэрбитэр олох соһуйа аҕай көрбүтүм олох онно биһи ити абаҕам диэт улахан баар соппулуоттаах ол соппулуот быыһынан маны өҥөйөр миэстэлээх этэ ону өҥөйөн ыраахха дылы олох истэн хаалбытым уонна олох дууһабар ол түһэн хаалбыт Онтон кэнники дьэ бу играй гармонь, ото ким ханна тугу ыллыыр, частушка игин ыллыыр, нууччалыы ыллыыр, туоҕа олох долгутар аҕай. Ту нууччалыы да, сахалыы да барыта осенен музыка киһини долгутар явный была дии. Аха, ото бу именно бу дьэ бу ити туох эргэ Павловскайга Ончахай кыраһыабай ставнялардаах, үрдүк төрдүк, соплоттардаах, аттыгар буола маннык ыскамыайкалардаах, сиргэ онно оҕо хааһым бэйэбин өйдүүр кэмим онно ааспыт, онно ол онно ол ыллаан-туойан ааспыт адьаха задорной ол быыһыгар билин кэнники өйдөөтөхпүнэ Карбовская Натальялаан үҥкүүлүүллэр, игин кыратык подгатай да оҕус быһыылаахтар, но ничего, мин миэхэ ынырык үчүгэйдик киирбитэ. Ол иһин дьэ бу Павловск, бу ким Павловскайга кэлэн арай бу играй гармоннары көрөн бараммын олох эмиэ ой ол да мин оҕо хааһым хаҕына ыллаабыт туйбут ырыарыллара ол звуктар ол туохтар ол балалайкалар бу сылдьаллар эбит диэн олох ханна сылдьаллар даҕаны ханна көсө түһэбин даҕаны да олох хараҕым олох сандаара түһэр наһаа үөрэ көрөбүн Наһаа да задорнайдык ыллыыллар, наһаа да үчүгэй бу гармонь тыаһа, эчи балалайкалар үчүгэйдэрин диэн оннук өрүү көрө этим. Онтон дьэ бу биһиэхэ оннук Павловскайга оннук ансаамбыл баар диэммин дьэ ханна баара киэн тутта дьэ кэпсиибин аҕай. Онтон дьэ улаатан бараммын онон маннык ыраахына сирдэринэн үлэлээн-хамнаан, үөрэнэн, хайаан бараммын дьэ бу 11 сыллаахха 2011-кэ дойдуга эрэгилэн кэлбитим. Арай дьэ олох бу ансаамбыллар Ыллыыллар, туойаллар, оонньууллар, гармонь боллар. Дьэ онно онно элээрдэн тиийдим. Мин буоллаҕына эһиги иһи ансаамбылгытыгар киириэхпин баҕарабын. Дьэ бу кылааста миигин ылын эрэ диэммин хайаатым. Аха, сразу же олох тиийэн кэлбитим бэйэбинэн. Ону буоллаҕына кулууп үлэһиттэрэ буоллаҕына ити кимиэхэ эн кимиэхэ бар ити биир нуучча уоллаах Степахов кимтэй Ол кини аа Липатовка бар эн киниин киниэхэ баҕар кинине тугу ыллатыа диэтилэр. Ол баран ыллыы сатаата ыллыы сатаата һуох һуох. Те короче эн Иван Ефимовичка бар. Иван Ефимович сиппилигин дьэтиннэ дьэ играй гармоннар арчы дьиэтигэр ветераннар сэбиэттэрэ туох эрэ мероприятие тэрийэн олорор дьонно ыллыы туойа сылдьаллар. Онно таҕыс диэтилэр. Мин аны дьэ колобок курдук биир сиртэн атын сиргэ эмиэ төкүнүйэн тиийдэҕим дьэ. Арай тиийбитим, дьэ манна ыллыыр дьаллар эбиттэр. Манна мустан тыас-уус гармошка бөҕөтө. Муну Иван Ефимович ыраах-ыраахтан ханаабар ыраах курдук ыҥыран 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 ыллым онно Иван Ефимович мин баланы эйигин кытта ылыахпын баҕарабын. Бука баалысты миин ыллата көрүөн бэйэм бэйэм гармошкаҕар диэтим. Иван Ефимович олох сэргэс гына түстэ. Ээ, дьэ кэл, кэл, кэл манна, диэтэ. Онно итиннэ кухня иһиргэ тириэттэ, кухня иһиргэ киллэрэн баран оонньоон, частушка билин ыллаары сылдьабыт кыргыттары кытта. Онно ыллаһаҕын да, частушка ыллааччыккын да диир. Это ыллыбын, ыллааччыкпын быһыта диэтэ. Киһим тыһатты, уай, гармошка тыаһа үчүгэйин бу частушкаҕа. Сразу же биир-икки билэр частушкабын ыллаатым. Уйбаан Ефимович эдибэт, пойдет, молодец. Блин, Наталья Егоровналыын тахан ылла иннинэ. Онтон баланы Евдокия Федотовналыын кэпсэттибит кини ансамбль руководителя, ну, Евдокия Федотовна эттэ. Биһи ансамбльбыт играй гармонь, звени струна диэн инструментальный ансамбль дигинэн ырыа буолбатах, ырыа диэн туспа буолуохтаах диэтэ. Оо, ырыттым, ырыттым, токуйдаатым, ырыа диэн туспа, тал туспа буоллай. Дьэ туспа буоллаҕына оттон оччоҕуна биһи ырыаҕа туспа ансаамбылла хайыахайын диэн бараммын мин дьэ бу Римма Викторовнаҕа, Наталья Егоровнаҕа эбигинэйэн этээччи буоллум. Да эһиги наһаа үчүгэйдик ыллыыгыт диэн. То биһи ситэри манна эмиэ биир ансаамбыл тэрийбэппит дуо диэн. Ээ, хайыахайын ырыа диэн биһиэхэ наада ырыа диэн үчүгэй диэн. Иван Ефимовичка эттибит, Иван Ефимович сразу поддержкалаата, онон чэ, бу ансамбль иһиттэн эмиэ бэйэтэ маннык сибэккитэ курдук, оҕото курдук аха, Павловские вечерки диэн ансамбль именно ырыанан эрэ туохтуур ансамбль буолан тэриллэммит 13 сыллаахтан, чэ бу блин аны биир-икки сылына уже 10 сыл буолуохтаах. Ага. Ото дьэ бу, конечно, Павловский туох играй гармонь туох биһиги нэһилиэкпит олох туоҕа буолар бренд диэн билиҥҥи тылынан эттэххэ аха Павловскайдар диэтэхтэринэ сразу же ээ дьэ билэн баа буолла били гармонскалаахтар диэн буолар аха оттон мин саныахпар олох хаамай төрүкүтэ бастыкыта ити нуучча олохсуйбут нуучча төрүттээбит бөһүөлэгэ буоларбыт быһыытынан Олор туохтара ырыалара-тойуктара эмиэ туохтаан иҥэн, бу хахалыыны кытта тэҥҥэ тутуллан, онон сайдан, онон туохтаабыт буолуохтаах дии саныыбын. Онон дьэ бырааһынньыкпытынан барыгытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Уонна туох баар үчүгэйи барытын эһиэхэ баҕарабын. Ата биһиги эмиэ айылгы норуот айымньытын киинин аатыттан эмиэ эһигини бу өрүһүйдээх үбүлүөйбүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Мария Петровна эппит тылларыгар кыттыһабыт. Уонна оттон күн бүгүҥҥэ диэри биир киһи курдук бары тутуспутунан ырыаны, музыкальнай инструменнары доҕор оҥостон илдьэ сылдьаргытыттан биһиги күндү көрөөччүлэрбит олус үөрэбит. Баҕарыахпыт этэ эһиэхэ кытаатах доруобуйаны уонна инникитин даҕаны таһаарыылаах үлэни. Уонна бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабытыгар эмиэ истиҥ махтал. Салгыы сыанаҕа көрсүөххэ диэри. Моя деревянная дальняя, смотрю на тебя. колхозница, Смущенной улыбкой меня обожгла. Тебе мое сердце по-прежнему просится, а я все не еду, дела и дела. Тебе мое сердце по-прежнему просится, а я все не еду, дела и дела. Нет, Южному морю нисколько не хочется, с душой не кривлю я, о том говоря. Тебя называю по имени отчеству, святая Кахрель, деревенька моя. Тебя называю по имени отчеству, святая Кахрель, деревенька моя. Мин ансамбльга ансамбль тэрилиэтин сылдьабын. Онно биһи биһи саасылаахпыт барыта сылдьаллар. Үчүгэй баҕайы коллектив дружнай. Бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт, нас поддержкалаһабыт. Онон мин ансамбльга сылдьарбын сөбүлүүбүн. Владимир Титович буоллаҕына биһиэхэ Баянистыыр этэ, кылааска киирэн. Онно соседтыы олорбуппут наһаа үчүгэй добрай баҕайы, наар үөрэ сылдьар смешной баҕайытык туттар-хаптар бэһиэлэй баҕайы киһи этэ. Ырыа оҕо буолар да үөрэр уонна биһигини ыллатар наар Рима Викторовна эһи туран чаллаан онтон кылаас оҕото эмиэ ыллыахтара диирэ. Оннук кинилэр сүрдээх эйэлээхтик элбэх баайы оҕолоох, аҕыс оҕолоох этэ, олору барыларын иитэн киһи оҥортоон уже үлэһит оҥортоомунан барбыта. Ансамбль бастаан төрүт түөлбэҕэ хаалламмыта. Онно мин ансамбльга ыҥыраллар этим баран кыттар этим, ырыа ыллыыр этим уонна сылдьар дьону түмэр этим. Кырдьаҕастары. Төрдүөн биэс сыл устата ансамбльга Федосов Иван Ефимович баянист уонна Наталья Ивановна баара писатель сылдьыбыта үчүгэй баҕатык. Уонна Кычкина Евдокия Ансамбль кыттыылаахтарыттан уонтан тахсабыт быһыылаах, бары сылдьаллар, бары активнай баты кытталлар, бары дьиэлээхтэр-уоттаахтар. Ол гынан баран син биир быыс булан кэлэн ыллаан-туойан бараллар сэргэхсийэн. Хара маҥнайгытыгар тэриллэн ыллаан ол Владимир Титович кэргэнэ уонна биир Ларионова Елизавета диэн аҕалаабыттара балалайканан. Күндү көрөөччүлэрбитигэр, кэнчээри ыччаттарбытыгар инникитин эһиги активнайдык кыттыҥ, доруобай буолун, дьоллоох буолун уонна этэҥҥэ сылдьыҥ диэн тылбын тиэрдэбин. Выхожу за околицу я, С добрым утром, сторонка родная, Дорогая отчизна моя. Дружно двинулись в поле артели. Труд кипит от села до села. Топоры причалах разбуженных рек и о Волге красавицы русской вдохновенно поет человек. Биһиэхэбит Иванов Владимир Титович 1922 сыллаахха төрөөбүтэ, бэс ыйын 29 күнүгэр Дьабыылга Нуораҕанаҕа. Кини кыра эрдэҕиттэн ол туох бэйэтэ сүрдээх ис-иһиттэн көрүүлээх, бэйэтэ сытыы-хотуу туох оҕолорун оттон бииргэ үөрэнээччилэригэр иһин вообще туох командир курдук сылдьыбыт диэн бэйэтэ кэпсиир этэ. Уонна кыра эрдэҕинэ оскуолаҕа сылдьан кинини ол Элбэх ыал оҕото буоллаҕа. Дикини хаамыы улаханнара уон бииргэ төрөөбүттэртэн. Ону кустуур иин эбит арагайканан баран. Биирдэ аҕыс куһук өлөрөн кэлбит. Кус оҕотун. Ийэтэ үөрүү бөҕө үһү. Дьэ ордук улаатан кэлин туохха педучилище үөрэнэ киирбит. Дьабыылга сэттэ кылаастаах школаны бүтэрэн баран, уонна түөрдэн биир сыллаахха Төрдүн икки сыл педучилище үөрэнэ сылдьан иккис курстан сэриигэ барбыт. Ордук. Онно оттон Дьабыылга маамалыын параллельно маама икки сыл балыс буолла Дьякон Александра Дмитриевна. Быыка эрдэҕиттэн эрдэхтэриттэн иккиэн оттон улааппыттар бииргэ оонньоон, үөрэнэн, бииргэ активнайдык оскуолаҕа кыттан, туохха Самодеятельноска айын былыр-былырга тотто дьэ самодеятельность бу Мэҥэ Хаҥаласка хайдыбыт аай дойдута буоллаҕа дии сирэ. Онно дьабыыллар оһуоба оннук учууталлара нэһилиэнньэ активнай баҕайы көрүүлээхтэр эбит. Холобур, оттон баяҥҥа бу балалайкаҕа эмиэ доҕуһуллурга чоҕуна оскуола саҕаттан үөрэннэҕэ дии. Оскуола аҕаттан. Онно 36 сыллардаах быһылаах дии. Туох Николай Иванович Владимиров диэн учуутал кэлбит математика учуутала. Дьэ кини барытыгар үөрэппит. Манна үлэлии сылдьыбыта. Владимир Николай Иванович начальный класстар үөрэппит. Манна үөрэппит оҕолор элбэхтэр. Онно ол кини балалайкаҕа, мандолинаҕа, гитараҕа, уонна самодеятельноска үрдээҕин оҕолору уһуйбут киһинэн буолар. Кэлин ол биһиэхэ күтүөт буолбута. Сана Александра Дмитриевна ийэҕит эмиэ киниэхэ үөрэннэҕин Эмиэ киниэхэ гитаранан иин ол школа бүтүннүүтэ оонньуур үһү уонна ол туох баар самодеятельноска иҥҥэ барытыгар кыттан ансамбль тэрийэн эстэпиэтэҕэ Майаҕа баран кытталлар эбит үҥкүүлээн ыллаан даже сценка спектакльлары турараллар эбит үһү Онтон Владимир Титович бэйэтэ уһуйбут, үөрэппит, такайбыт оҕолорун тустарынан, дьоннорун тустарынан кэпсээн. Ото биһи кырардахпытыттан маамалаах папа туохтууллар этэ. Дьиэбитигэр наар оонньоон, наар гитаралаан, наар балалайкалаан. Мама гитаралыыр этэ, эмим гитаралыыр этим, мама балалайкалыыр, папам баяҥҥа. Уонна кыра оҕолорбут бары оҕордук же бары үөрэммиттэрэ. Оттон оскуолаҕа буоллаҕына дьэ инструментальнай ансамбль тэрийбитэ. Биэн сэттэ сыллаахха кэлэн баран, онно эстафетаҕын кыттар этибитэ. Ылаайы инструментальнай ансамблынан кини халайан ыытар этэ. Онно туох Дьэхэбий, өсөн барытыгар дэгиттэр талааннаах эбит. Маама эмиэ онно кыттан, тэбис-тэҥҥэ сылдьан, манна бөһүөлэккэ иннэлээх ап диэн ааттаабыттар этэ. Биирэ ханна барар да биирэ онно эмиэ хаалсыбат. Иккиэн тэбис-тэҥҥэ өрүсүһэн сылдьыбыттар. Аан бастакынан ВИА группа курдук тэрийэн аан бастаан культура уонна спорт эстафетатыгар кытыннахтара дии. Уонна дьиэ кэргэнэ семейнай Гликерия Владимировна, Тит Владимирович буолан маамалаах папа били эстафетаан балыктаахха бараннар лауреат буолан кэлбиттэр ити. Онтон Оонньууллар этэ наар эмиэ кыттан. Онтон бу «Играй гармонь» диэн ансаамбылы тэрийиигэ туох түһүү күүс буолуой? Аан бастакынан төрүт түөлбэттэн хаҕаламмыта диэн кэпсээбиттэрэ биһиэхэ ансаамбыл кыттыылаахтара. Оннук үһү, аха. Кини булана ол биэн сэттэ сыллардаахтан бастаан оҕолорго үөрэппит, ону тэҥҥэ эмиэ учууталлар оонньууллар эбит. Онно бу оскуолаҕа сылдьан туохтаабыт учууталларга үөрэппит. Уонна туох баар үлэһиттэргэ барытыгар ити манна кинигэҕэ баар Рудольф Карлович суруйбут кинигэтигэр манна туох биэн сэттэ сыллаахха нэһилиэк культуратын олоҕо биллэ тупсубута диэбиттэр. Бу ким суруйбут? Сосин Иннокентий Иннокентий Михайлович сайдыбыт диэбит. Владимир Титович ис-иһиттэн айылҕаттан айдарыылаах диэбит. Уонна туох да музыкант үөрэҕэ суох эрээри маннык ханнык баҕарар музыкальный инструмент оонньуур эбит диэн. Уонна манна кэргэн Александра Дмитриевна уран тарбахтаах иистэнньэн оһуордьут, сыанаҕа таҕыстаҕына үҥкүүһүт, ырыаһыт, гитараҕа уонна балалайкаҕа оонньуура диэбит. Манна була этиэхпин баҕарабын кыттыбыт, оччолорго кыттыбыт дьону бу манна суруйбут үчүгэй баайытык. Манна салҕаан Өрүктэйэ нэһилиэгин олохтоохторо Никанорова Александра Ильинична кэргэнинээн Иван Михайловичтыын эмиэ дьиэ кэргэнинэн балалайкаҕа оонньоон, частушкалаан кыттыбыттара диэбиттэ. Түөлбэнэн үлэҕэ төрүт түөлбэ струнный ансаамбылы тэрийбиттэрэ. Манна бааллара балалайкаһыттар, частушкаһыттар, быыстапкалаах Ууну тыаһаталлар эбит дии, эрбиигэ тыас таһаарбыттар, мас ньуосканан оонньообуттар эбит. Бу оонньооһуну биһирээн биһиринэн Владимир Титович хабан ылан «Играй гармонь» диэн ансаамбылы тэрийбит. Бу ансамбль бастакы оонньооччуларынан оскуолаҕа остуорастыыр кыргыттар Охлопкова Екатерина Николаевна, Ефремова Ангелина Алексеевна, Старостин Федоровна Алексеевна, Яковлева Анна Васильевна, Капитонова Евдокия Гаврильевна, Колосова Мария Саввична уонна да атыттар буолбуттара. Владимир Титович кытта Титовиһы кытта кытта алтыһан балалайкаҕа оонньоон бастакы хараҥаччылар буолбуттара диэбит. Онно салгыы ансаамбылы кыттааччылар өссө элбээбиттэр. Федотов Иван Ефимович солбуллубат гармонист Иванова Александра Дмитриевна балалайка бу маамабын эппиттэр быһыылаах Дьяконова ырыа Ларионова Елизавета Петровна балалайка Копылова Аграфена Васильевна үҥкүү частушка Габышев Владимир Васильевич диэн манна балалайкаҕа байааҥҥа оонньуур этэ эмиэ кини Габышева Анна Алексеевна бу эмиэ кэргэнэ ырыа Пак Александра Александровна балалайка, Оконешникова Варвара Петровна балалайка, Кривогорницына Татьяна Алексеевна балалайка, Старостина Анна Егоровна балалайка, Степанова Екатерина Александровна балалайка, ырыа Терентьева Мария Николаевна, ырыа балалайка, Кушнарева Мария Федотовна, ырыа балалайка, Дьячковская Варвара Петровна балалайка, Матвеева Александра Ивановна балалайка, Спиридонова Екатерина Васильевна ударнай, Катаева Августа Николаевна ырыа частушка, Федотова Альбина Васильевна ырыа частушка, Сивцева Светлана Павловна балалайка ударнай ырыа, Кычкина Евдокия Федотовна балалайка, Слободчикова Мария Савична балалайка, Кириллина Наталья Егоровна балалайка, ырыа, Плотникова Мария Михайловна балалайка, Соловьева Екатерина Николаевна балалайка, Необутова Клара Иннокентьевна балалайка, Кушнарева Галина Николаевна балалайка, Оконешникова Людмила Михайловна частушка, кэлин Сивцева Алена Робертовна ударнай, Брызгалова Елена Афанасьевна балалайка, Курчатова Мария Николаевна балалайка оонньууллар. Буойун учуутал музыкант Иванов Владимир Титович Играй Гаймон ансаамбылы төрүттээн салайан, Орто дойду олоҕуттан барыар дылы ис дууһатынан ылсыһан, салайан, тыыннаах музыка сайдыытыгар бигэ олугу ууран барбыта диэн. Үсү манна ахтыахпын баарын Евдокия ким? Кулуп Евдокия Федотовна, Евдокия Федотовна Кычкина наһаа улахан эмиэ оруоллаах. Бу ансамбль салгыы үлэлииригэр, салгыы ото ыратын уурбута элбэх. Араас күрэхтэһиилэри ыыппыта, үчүгэй баайдык ааспыттара. Ону наһаа махтанабыт би оҕолор ааттарыттан. Оо, биллэн дальше салгыы үлэлээбитэ. Онон бу нэһилиэнньэ адьахай сүрдээх активнай буоланнар аҕабыт аатын иһин ааттата турдахтара дии. Онто холобура ийэлээх аҕат бу икки өттүттэн ураты дьоҕурдаах, айар талааннаах дьоннор буоллахтара дии. Ону музыкант дьиэ кэргэн бэйэлэрэ эмиэ били ураты көрүүлээх, эйгэлээх дьоннор буоллахтара дии. Ону оҕо сааскыттан бэйэҕин кэпсээн. Отон ийэлээх аҕам үрдээх олоххо тардыылаах дьоннор этэ. Биһигини мөхпүттэрин да өйдөөбөппүн. Наар үөрэ-көтө, наар тугу эрэ дьэ оҥоро, ханна эрэ бара, туох эрэ репетицията, общественнай үлэлэрэ почти дьиэлэригэр көстүбэт курдук этилэр. Бэйэ бэйэлээх буоламмыт онон дьэ син көрүллэн харалан сырыттахпыт дии. Мамам ийэтэ баар этэ Балбаара диэн. Ол. Уонна ол көрөрдөхпүнэ мин балалайкаҕа, гитараҕа паапам наар оонньотор аҕай этэ. Били бэйэм испиттэн ханна эрэ былыргы кини романсы миэхэ үөрэтэр этэ. Урут семиструнная гитара этэ. Онон наар туохтары оонньотор этэ, романстары. Чэ, ону таах дьиэбэр эрэ оонньуур этим. Просто уонна балалайкаҕа та эмиэ оонньоон, мантылыйаҕына оонньоон. Туосын кинилэр наһаа өрө көтөҕүүлээх, үчүгэй баайы наһаа сэргэх баайыта киһини буду үөрэтэллэр. Отон наһата кайа сылдьыбаттар гынан баран буду биирдэ эмэтэҕим этэр этэ. Папам көр, аккуратнайын көр. Оскуолата кэллин да таҥаскын уларыттар буол, итирдикин диэн чакыра да буоллар, онтукан бу хаалан хаалар эбит. Бэрээдэктээх буолуу ниин диэн итирдик та биирдэ эмит. Ахтыгытыгар үчүгэй көрбүт этигит били төрөппүттэрбит этэр этилэр биһи тоҕо эмэтэ били сыыһалаах буоллахпытына ордук эһи кэнни инники олоххутугар көннөрөөрүн ону диэн. Ааха. Мама инньэ диэн турар. Мамабар инньэ диибин. Мама эн инньэ диэххин тоҕо туохтаатан иин диибин. Ону этэр, чэ улааттаххытына, оҕолонноххутуна бэйэҕит бэйэ сыыһабытын көннөрөөрүн. Ону хаҥарбата. Ону кэнни туох баата кэтэр. Хамнаҕас баата этэр киһи бу да өһүргэммэт гына иин. Адара утары тугу да хаҥарбат гына хаҥарар. Онтуота иитиир, иитэр буоллаҕына, уонна бэйэлэрин холобурдарын ииттэхтэрэ дьэбиһитини. Сыһыаннара, бэйэ-бэйэлэрэ сыһыаннара улахан оруоллуур эбит. Холору убаастабыл икки өттүттэн. Папа наһаа юмордаах этэ. Наар мааманы туохтаан маамалыын иккиэн дьэ кэпсэттэхтэринэ куоракка баран кэллэхтэринэ юмор бөҕө. Кэпсээн биһиэтини күллэрин айылаан биэрэллэр этэ. Бэйэлэрэ баатыгы дьыл курдук. На самом деле дьиҥэ иһин ыарахан буолуо. Күһүн иин оччолорго били туох хаччыйын кырымчык буолуо киирэн хортуоппуй атыылыыллар этэ үрүксээгин муҥунан. Чэ онон дьыл атыылаан таххан баран киэһэ дьыл бэһиэлэй баайы дьэ остуоруйалары кэпсиир түгэннэриттэн эбэн-хабан быһыылаах. Мааманы тэбэн биэрэр. Өссө тугу гынна, өссө хайдах гынна дии-дии. Күл да күл. Чэй баайы этэ. Бииргэ төрөөбүттэртэн бу сэттэ бииргэ төрөөбүккүн. Ону биир эмит оҕо ийэҕит, аҕаҕыт таптыыр дьарыгын салҕаан бу музыканан ким дьарыктанан буолла? Отон бары дьиҥинэн эстапета кыттабыт. Бары сэттэ оҕо бары. Ити сылаай буолар эстапета. Чэ ким хор, ким ансамбыл, һин кыра да буолар онно-манна һин кыттабыт үҥкүү. Ото хаамай дьэ аҕабытын тугун аҕабыт суолунан барбыт Гликерия Владимировна Луша. Кини музыкальнай училищены бүтэрбитэ уонна ырыа айар. Уонна дьэ ол Балагорга олорор билигин. Оҕолору дьэ онно уһуйан Полярная звезда сылаайа күрэхтэһиигэ иһин оҕолору ситиһэн түмүктээх түбүктээх үлэтэ түмүктээх кэниэнэ үчүгэй онон Онон ол балагурдар дьаха өйдөөн махтаналлар, астыналлар. Ансамбль бөҕө тэрийэн, онно сыаҥка да тэрийэн, уолаттар хуордарын тэрийэн, дьэ тугу кыайарынан детсадка үлэлээн. Ону барытын кэпсээбэт ол биирдэ эмит бурдук этэн аастаҕына онон били тохтоон өйдөөн хаалам. А так хаһан даҕаны кэпсээбэт. Оннук гынным, маннык гынным диэн. Бэйэтэ эдэр оҕурдук үчүгэй баай хара тохто чертаалаах. Оттон маамам курдук иистэнньэн, оттон маамам баһыйбыт ити билин Александра Владимировна Артемьева диэн баар. Иистэнньэн, маастар аатын үппүтэ. Ону Халаайа билин күрэхтэһиилэргэ иһин ол-бу туохтар кыттар. Кини иистэнэр үксүн. А так Новосибирскайда институту бүтэрбитэ художественнай. Киниэхэ үөрэммитэ Черчения Василий Николаевичка. Кини үөрэнээччитэ. Ону Василий Николаевич наар киэҥ туттар этэ. Бу мин үөрэппит оҕом диэн Шура, Шура диэн. Кинигэтин иин бэлэхтээбитэ киниэхэ. Лично бэйэтэ. Үөрэр аҕай балтым. Ордук. Это кырдьааттан ол усидчивай баайата Шура. Наар ону-маны уруһуйдаан, истэнэн, ону-маны кыттаан, чуумпу бөҕө. Это спокойно. Онтуота били иһин усидчиваһа көмөлөстө буолуо да. Түмүккэ күндү көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын Мин булаана көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ бу ийэлэрин, аҕаларын, эбэлэрин, эһэлэрин үйэтитэргэ үлэ ыыталлара буоллар. Ону бу үлүгэр үчүгэй ансамбльга кыттан, кинилэр адьахаастынан олох үөрэ-көтө мин көрөбүн буоллаҕа дии концерин кэнтэ туох да үөрүү-көтүү астыныы оҕолоро көрөллөр буолаа сиэттэрэ игин ону иһин холобур ылаллар буолла ону этэҥҥэ сырыттыннар үчүгэй баайытык үлэһит дьон буоллуннар сиэттэрэ сиэттэрэ буола билигин уже ити ааһырбыт дьон хос сиэттэрэ да бааллара буолуо этэҥҥэ сылдьан бу Нөрүктэйигэ олорор бу бөһүөлэктэригэр бэйэлэрин кылааттарын мин киллэрэрэ баҕарабын. Уонна махтанабын кэлэн бурдук сырдата сырдатар үлэни ыыппыккытыгар. Биһи эмиэ эһиэхэ махтанабыт. Маннык үөрэ-көтө көрсөн кэпсэппиккитигэр. Оннуттан баҕарыахпыт этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна куруутун маннык үөрэ-көтө сылдьаргытыгар. Махтал. Мэйэ Хаҥалас улууһун Нөөрүктэйэ нэһилиэгэр «Играй гармонь» ансаамбыл тэриллибитэ 45 сылыгар анаан Александра Ивановна бииргэ ыллаабыт, туойбут кыргыттарыгар эҕэрдэтин тириэрдэр. Александра Ивановна, кимнээх Ивановна «Играй гармонь» кыргыттарыгар туох баҕа санааҕын тириэрдэҕиний? Кыргыттарбар ото тугу этиэхпин уһун дьоллоох олоҕу олордун да, ырыа-тойук аргыттаах хараттаннар үйэлэрин тухары ити тиэмтэлэрин быспаккалар сырыттыннар, этэҥҥэ уонна суох. Бастакы ансаамбылгар кимнээх бааллар этилэр ыллыыргар-туойаргар? Ким? Дуня. Кыптонова Дуня баар этэ. Хобороос. Хобороос баар этэ. Римма. Римма баар этэ. Натааһа. Натааһа баар этэ. Гармонисткыт кимий? Видеота Баанньа. Балалайкаһыт. Ансаамбылгытына ханна сылдьар этигитий? Майаҕа. Уонна күннээриктээ иһигэ. Куоракка. Куоракка. Таҥаскытын ким тигэр этэй? Таҥаспытын бэйэбит тиктэр этибит. Иистэнньэҥ кыргыттар бааллара да? Это мин кыыһым тигэр этэ. Аа, аа. Мин Нагабисна Анна Алексеевна Уус Алдан оройуонугар Хоро нэһилиэгэр төрөөбүтүм 1935 сылга Һыллаахха. Кэргэним Габышев Владимир Васильевич Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Майа Майаҕа 33 сыллаахха төрөөбүтэ. Биһиги 1975 сыл Нөөрүктэйи нэһилиэгэр көһөн кэлбиппит. Көһөн көһөн кэлбиппит Түөрт оҕолоох мин 59 нүөмэрдээх бородуукта маҕаһыыныгар продавеһынан үлэҕэ киирбитим. Кэргэним Владимир ПМК-ҕа суоппарынан пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээбитэ. Владимир сынньалаҥҥа олорон мас оҥоһуктарынан сахалыы иһиттэри, чороону оҥорон уһаммыта, быыстапкаларга сылдьар буолбута. Мин буоллаҕына иистэнэммин эмиэ быыстапкаларга кыттан Гаврильевна бу «Играй гармонь» ансаамбыл юбилей буолаары турар. Онно эһигиттэн ахтыы истиэхпитин баҕарабыт. Эһиги урут сылдьыбыт эбиккит дии. Ону кырата билиһиннэр эрэ. Это биһи 1974 5 сылтан быһа ыйдар этибит. Ону оскуолаҕа үлэлии сырыттахпына суоранан бастаан оонньообуппут, онтон зона зонаҕа Ирина Михайловна диэн туохтаах этибит, суону-хотуну баар этэ, суоранан кэнсиэр наар көрдөттөрөллөр этэ. Ону буоллаҕына ити кэнники Тиитэбис Владимир Тиитэбис эмээххининээн киирэннэр киэһэ аайы бэлэмнээннэр эргэ кулуупка таххан оонньообуппут. Онно буоллаан Галина баар этэ, Хобороос баар этэ, Мария баар этэ, Тимофеева Мария баар этэ уонна биһиги баарбыт Сорохтор гитаралыыллар, сорохтор балалайкалыыллар игинчэ, сорохтор бытыыкка да туох тыаһаталлар бары. Оҕотук эргэ кулуупка аан бастаан оонньоон турабыт. Билиҥҥи састаапка тугу баҕарыан этэй юбилейдарына? Билиҥҥи састаапка буоллаҕына тутин наһаа үчүгэйдик сылдьаахтаатылар, ыалдьыбакка иһин этэҥҥэ сылдьаахтаатылар, өр баҕайы иһин сырыттылар. Ити дьоннор дьэ үчүгэйдик доруобай сырыттыннар уонна күүстэрэ баарынан итинтик сылдьар буолуохтара сырыттыннар, ыалдьыбатыннар, доруобуйаны баҕарабын. Кылаабынай киһиэхэ доруобуйа буолар. Александра Ильинична Никанорова кыыһа Ирина Никанорова ийэтин туһунан ахтыытыттан. Ийэм кыра эрдэҕиттэн ыллыыр талааннаах буолан, элбэх кэнсиэрдэргэ кыттара, ыллыыра, үҥкүүлүүрэ. Музыкальнай инструменнартан балалайканы талан, оонньуу үөрэнэн, кэлин частушкаһыт бэрдэ этэ. Эдэр сылдьан урукку кулуупка биэчэрдэри гармошканан, балалайканан ыллаан үҥкүүлээн атаараллара. Онно ийэм балалайкаҕа оонньоон дьону үөрдэрэ, үҥкүүлэтэрэ. Кэлин кэргэн тахсан, ыал буолан баран, биһиги арыый улааппыппытын кэннэ эмиэ кулуупка кэнсиэргэ кыттар буолбута. Бастаан балалайкаҕа бэйэтэ тыаһатан, гармошкаҕа Федотов Иван Ефимович оонньууругар соҕотоҕун сыанаҕа тахсан ыллыыра. Нууччалыы частушкалары, быттык-быттык Маарыйабын диэн ырыаны арааһынайдаан уларытан, ыллаан дьону күллэттиир этэ. Онтон кулууппутугар Кычкина Евдокия Федотовна үлэлии кэлбитин кэннэ «Играй гармонь» ансамбль тэриллэн дьүөгэлэрин кытта оонньуур буолбуттара. Онно Аграфена Копылова, Екатерина Торговкина, Александра Матвеева, Любовь Кириллина кытталларын өйдүүбүн. Атлас таҥаһынан нууччалыы сарафан тиктэн, кумааҕынан кокошник оҥостон сыанаҕа тахсаллара. Ийэм Александра Ильинична аҕабынаан Иван Иннокентьевичтыын алта оҕону төрөтөн быр-бааччы олорбуттара. Биһигини эмиэ музыкаҕа уһуйбуттара. Кинилэр нэһилиэк общественнай олоҕор активнайдык кытталлара. Ол курдук биир да культура эстафетата кинилэрэ суох буолбат этэ. Онно дьиэ кэргэн ансаамбылын тэринэн эмиэ кыттарбыт. Ийэбит балалайкаҕа, аҕабыт охсор инструмеҥҥа, бырааттарым гитараҕа оонньууллара. Миигин частушка ыллаталлара. Киэһэ буола да дьиэбит иһэ музыканан ньиргийэр этэ. Быраатым Поликарп горҥа, флейтаҕа эмиэ оонньуура, скрипкаҕа эмиэ дьарыктана сылдьыбыта. Ону барытын ийэбит иилээн-саҕалаан дьаһайар этэ. Эргэ кулуупка ийэм бырааһынньык аайы саҥа былаачыйа тиктэн, балалайкатын кыбынан тахсан, дьүөгэлэрин кытта күлэн-үөрэн, ыллаан-туойан киирэрэ харахпар бу көстөр. Евсеева Евдокия Васильевна туһунан кыыһа Китаева Мария Егоровна суруйбут кылгас ахтыытыттан. Биһиги Моороттон көһөн 1960 сыллаахха Павловскайга киирбиппит. Ол онтон ыла ийэбит «Играй гармонь» ансаамбылга сылдьара уонна түөлбэнэн кэнсиэрдэргэ көхтөөх кыттыыны ылар этэ. Бэйэтэ үс инструмеҥҥа оонньуура: гармошкаҕа, гитараҕа уонна балалайкаҕа. Биһиги кини оонньуурун истэн олус да соһуйар этибит. Уонна ханна үөрэммиккиний диэн ыйыттахха, бэйэм үөрэммитим диирэ. Ночь метельная ту стежку замела, по которой, по которой я с тобой, родимый, рядышком прошла. По которой, по которой я с тобой, родимый, рядышком прошла. Вспомни, милый, наши встречи и слова.